Sandrine claqua la lettre d'invitation froissée sur la table en bois ancien de la terrasse madrilène, les yeux brûlants de rage contenue. Tu as osé prendre mon argent pour ton mariage, et maintenant tu me bannis parce que j'aime une femme, hurla-t-elle à sa sœur au téléphone, la voix brisée par l'incrédulité. Mais le silence à l'autre bout du fil fut plus coupant qu'une lame, confirmant la trahison familiale qui venait de sceller leur destin. Dans les rues ensoleillées de Madrid, où l'air vibrait au rythme des flamencos lointains et des conversations animées en castillan, Sandrine marchait d'un pas pressé, son cœur battant la chamade. Elle avait 30 ans, une Française expatriée depuis 5 ans en Espagne pour fuir les jugements étouffants de sa famille bourgeoise parisienne. Ses cheveux châtains mi-longs dansaient au vent, et ses yeux verts trahissaient une sensibilité à fleur de peau, héritée de sa mère défunte. Sandrine travaillait comme traductrice freelance, jonglant entre le français, l'espagnol et l'anglais, ce qui lui permettait de vivre modestement dans un petit appartement du quartier de Malazana, entouré de graffitis colorés et de bars bohèmes. Ce jour-là, elle se rendait à un café pour rencontrer Coralie, une femme qu'elle avait croisée lors d'une exposition d'art contemporain à la Reina Sofia. Coralie, 28 ans, originaire de Lyon mais installée à Barcelone pour son travail de graphiste, était en visite à Madrid pour un projet. Avec ses cheveux noirs courts et bouclés, ses yeux noisettes pétillants et un tatouage discret d'une rose sur l'épaule, elle incarnait cette liberté que Sandrine admirait tant. Leur premier regard avait été électrique, comme si les toiles abstraites autour d'elle n'avaient servi qu'à amplifier l'attraction naissante. Assise à une table ombragée, sous les parasols rouges du café, elles commandèrent des cortados et des churros. « Tu sais, en France, on dit que l'amour frappe comme un coup de foudre », murmura Sandrine en rougissant légèrement, ses doigts effleurant ceux de Coralie. Celle-ci sourit, son accent lyonnais doux contrastant avec l'effervescence madrilène. « Et ici, en Espagne, on le danse comme un flamenco passionné, imprévisible. » Leur conversation glissa naturellement vers des confidences intimes. Sandrine parla de son coming out difficile à 22 ans, rejetée par sa sœur aînée, Isabelle, qui vivait encore à Paris dans le cocon familial traditionnel. Coralie, elle, évoqua une rupture douloureuse avec une ex qui l'avait laissée méfiante envers les engagements. Au fil des heures, une connexion profonde s'installa. Elles se promenèrent dans le retiro, main dans la main, ignorant les regards curieux. Sandrine se sentait revivre, pour la première fois depuis des années, elle osait rêver d'un avenir où l'amour n'était pas synonyme de solitude. Mais le soir venu, un appel de sa sœur brisa l'idylle naissante. Isabelle, 35 ans, toujours parfaite aux yeux de leur père veuf, annonçait son mariage imminent avec un riche entrepreneur espagnol qu'elle avait rencontré lors d'un voyage d'affaires. « Sandrine, j'ai besoin de ton aide financière. Papa est ruiné après la pandémie, et je veux que ce soit parfait à Séville. » Sandrine, touchée par le ton suppliant, accepta sans hésiter, transférant une somme substantielle ses économies durement gagnées pour couvrir les fleurs, la robe et même la lune de miel. Coralie, apprenant cela, fronça les sourcils. « Tu es trop généreuse. Et si elle te rejette encore ?» Sandrine haussa les épaules, un sourire forcé aux lèvres. « C'est ma sœur. L'amour familial transcende tout, non ? » Mais au fond d'elle, une ombre planait. Isabelle avait toujours été conservatrice, influencée par leur éducation catholique stricte. Lors du coming out de Sandrine, elle avait réagi avec horreur. « Tu vas détruire la famille. » Depuis, leurs échanges étaient sporadiques, froids. Les semaines suivantes, Sandrine et Coralie se virent souvent, naviguant entre Madrid et Barcelone. Leur week-end était fait de promenades le long de la Sagrada Familia, de dîners intimes avec paella et vin rioja, et de nuits passionnées où leurs corps s'entremêlaient dans une danse sensuelle, empreinte de tendresse. Coralie apprenait à Sandrine à lâcher prise, à embrasser sa vulnérabilité. « L'amour, c'est comme l'art, il faut oser les couleurs vives », disait-elle en traçant des lignes imaginaires sur la peau de Sandrine. Pourtant, le mariage approchait, et l'invitation n'arrivait pas. Sandrine envoyait des messages, appelait, mais Isabelle esquivait. « C'est compliqué, avec la famille de mon fiancé. » Finalement, la vérité éclata. « Sandrine, je t'aime, mais tu es lesbienne. Ici, en Espagne, les traditions comptent. Je ne veux pas de scandale. » Les mots frappèrent comme un poignard. Sandrine, seule dans son appartement, pleura des heures, le téléphone tremblant dans sa main. Coralie, arrivée en urgence, la serra dans ses bras.
Elle ne te mérite pas. Mais tu as le droit de te battre pour ton respect. Ainsi naquit le premier conflit. Sandrine, déchirée entre loyauté familiale et amour-propre, décida d'affronter Isabelle en personne. Elle prit un train pour Séville, le cœur lourd, ignorant que cette décision allait plonger leur histoire dans un tourbillon d'émotions. À Séville, l'air embaumait l'orange et le jasmin, les rues pavées résonnaient des pas des touristes et des guitares andalouses. Sandrine descendit du train, son sac à dos chargé de regrets et de détermination. Coralie avait insisté pour l'accompagner, arguant que l'amour se vivait à deux. « Je ne te laisse pas affronter ça seule » avait-elle dit, ses yeux noisettes brillants de solidarité. Ensemble, elles se dirigèrent vers l'hôtel où Isabelle logeait, non loin de la cathédrale Giralda, qui se dressait fièrement sous le ciel azur. La confrontation eut lieu dans une cour intérieure fleurie, ombragée par des palmiers. Isabelle, élégante dans une robe blanche d'essayage, sursauta en voyant sa sœur. « Sandrine ? Qu'est-ce que tu fais ici ?» Sa voix était un mélange de surprise et d'irritation. Sandrine, la gorge serrée, lâcha. « J'ai payé pour ce mariage, et tu me traites comme une paria parce que j'aime Coralie. » Elle présenta sa compagne, qui se tenait en retrait, un sourire poli masquant sa tension. Isabelle pâlit, jetant un regard nerveux autour d'elle. « Ce n'est pas le moment. Mon fiancé, Carlos, vient d'une famille catholique traditionnelle. Si on apprend pour toi. Pour vous. Ça ruinera tout. » Coralie intervint doucement. « L'amour n'est pas une honte, Isabelle. Sandrine est ta sœur. » Mais Isabelle secoua la tête, les larmes aux yeux. « Vous ne comprenez pas, papa est fragile, et Carlos. Il est conservateur. » La discussion s'envenima, des mots durs fusèrent, évoquant des souvenirs d'enfance à Paris, des dîners familiaux où Sandrine se sentait toujours l'étrangère. Blessée, Sandrine quitta la scène en larmes, Coralie à ses côtés. Elles errèrent dans les jardins de l'Alcazar, où les fontaines murmuraient des secrets anciens. « Peut-être que je devrais renoncer, » murmura Sandrine, s'appuyant sur l'épaule de Coralie. Celle-ci l'embrassa tendrement. « Non. L'amour vrai mérite d'être défendu. » Leur relation s'approfondit ce soir-là, dans une chambre d'hôtel modeste, où elles firent l'amour avec une intensité nouvelle, comme pour effacer la douleur du rejet. De retour à Madrid, la vie reprit, mais l'ombre du mariage planait. Sandrine reçut un appel de leur père, qui, ignorant tout, la remercia pour son aide financière. « Tu es une bonne fille, ma Sandrine. » Ces mots ravivèrent sa culpabilité. Entre-temps, Coralie et elle explorèrent leur passion, des escapades à Grenade, où elles admirèrent l'Alhambra au coucher du soleil, main dans la main, chuchotant des promesses d'avenir. Coralie, avec son esprit créatif, dessinait des portraits de Sandrine, capturant sa beauté fragile. Mais le destin bascula lors d'une visite surprise d'Isabelle à Madrid, 2 semaines avant le mariage. Elle arriva repentante, un bouquet de roses à la main. « J'ai réfléchi. Viens, mais discrètement. Pas avec. » Elle. Sandrine, outrée, refusa. « Coralie est ma vie. Si tu m'acceptes, accepte-nous. » Isabelle partit furieuse, laissant planer une menace voilée. « Tu regretteras ça. » La trahison se concrétisa peu après. Coralie, de retour à Barcelone pour un projet urgent, reçut un message anonyme, des photos intimes d'elle et Sandrine, volées lors d'une sortie. « Si tu ne romps pas, je les envoie à tout le monde. » Paniquée, Coralie confronta Sandrine. « C'est Isabelle ? Elle veut nous détruire. » Sandrine, incrédule, appela sa sœur, qui nia farouchement. Mais les doutes s'installèrent, fissurant leur confiance. Le haut trao survenait lors d'une nuit orageuse à Madrid. Coralie, rongée par la peur, avoua une faiblesse passée, elle avait eu une brève liaison avec une collègue, avant de rencontrer Sandrine. C'était rien, mais si ces photos sortent. Sandrine se sentit trahie, non par l'infidélité ancienne, mais par le secret. « Tu me caches des choses, comme ma famille, » hurla-t-elle. Coralie pleura, « J'avais peur de te perdre. » Elles se disputèrent violemment, des mots blessants jaillissant comme des éclairs. Pourtant, au milieu de la tempête, elles se réconcilièrent, leurs corps se retrouvant dans une étreinte passionnée, mélange de larmes et de caresses. « Je t'aime trop pour te quitter » murmura Coralie.
Sandrine, épuisée, promit de découvrir la vérité sur les photos. Elle engagea un détective privé, un Espagnol discret, qui remonta la piste jusqu'à Carlos, le fiancé d'Isabelle. Il avait engagé quelqu'un pour les espionner, craignant que la déviance de Sandrine ne salisse sa réputation. La révélation frappa comme un coup de tonnerre. Sandrine confronta Isabelle par téléphone. « Ton futur mari nous harcèle. Et toi, tu le laisses faire ?» Isabelle, choquée, jura son ignorance. « Je l'aime, mais... si c'est vrai, je ne peux pas l'épouser. » Le doute s'insinua dans le mariage imminent, transformant la joie en chaos. Le jour du mariage approchait, et Séville bouillonnait sous un soleil implacable. Sandrine, déterminée à mettre fin au mensonge, prit la route avec Coralie. Leur voyage fut tendu, ponctué de silences lourds et de regards complices. « Quoi qu'il arrive, nous sommes ensemble », affirma Coralie, serrant la main de Sandrine sur le volant. À leur arrivée, elles s'installèrent dans un petit hôtel près de la Plaza de España, où les mosaïques colorées semblaient refléter la complexité de leurs émotions. Isabelle les contacta en secret, les invitant à une répétition privée dans une chapelle adjacente à la cathédrale. « Je veux la vérité », dit-elle d'une voix tremblante. Sur place, l'atmosphère était électrique. Carlos, un homme de 40 ans au costume impeccable et au regard dur, les toisa avec mépris. « Vous n'avez rien à faire ici », grogna-t-il en espagnol, que Sandrine traduisit pour Coralie. La confrontation éclata. Sandrine présenta les preuves du détective, des emails et des paiements tracés. « Vous avez violé notre intimité pour protéger votre image. » Isabelle, blême, se tourna vers Carlos. « C'est vrai ?» Il admit à demi-mot, « pour le bien de notre famille future. Ces déviances ne sont pas acceptables. » Isabelle, les yeux emplis de larmes, le gifla mentalement en annulant le mariage sur le champ. « Je ne peux pas épouser un homme qui blesse ma sœur. » Le chaos s'ensuivit. Les invités, informés, murmurèrent. Le père de Sandrine, arrivé de Paris, fut choqué mais soutint finalement ses filles. « J'ai été aveugle », avoua-t-il, embrassant Sandrine pour la première fois depuis des années. Coralie, en retrait, observa la scène avec une fierté muette, son amour pour Sandrine renforcé par cette épreuve. Mais la trahison n'était pas finie. Dans la foulée, Coralie reçut un appel de son ex, qui avoua avoir fourni les photos à Carlos par jalousie, payé pour cela. « Je voulais te récupérer », confessa-t-elle. Coralie, dévastée, confronta son passé. « C'est fini. J'ai trouvé le vrai amour. » Sandrine, apprenant cela, sentit une pointe de jalousie, mais choisit le pardon. « Nous avons toutes nos faiblesses. L'important, c'est d'avancer. » Le haut trao culmina lors d'une soirée improvisée dans un bar flamenco de Séville. Isabelle, libérée de ses chaînes, dansa avec ferveur, invitant Sandrine et Coralie à se joindre à elle. Pour la première fois, les sœurs se réconcilièrent vraiment, des larmes coulant sur leurs joues au rythme des guitares. « Pardonne-moi, petite sœur. J'avais peur de l'inconnu », murmura Isabelle. Sandrine, émue, répondit, « L'amour est plus fort que la peur. » Coralie et Sandrine, enlacées, assistèrent à cette renaissance familiale. Leur relation, forgée dans le feu des épreuves, devint plus profonde. Elles parlèrent d'avenir, peut-être un mariage à elles, en France ou en Espagne, symbolisant leur victoire sur les préjugés. Mais une ombre persistait. Carlos, furieux, menaça de poursuites, alléguant diffamation. Le père intervint, utilisant ses connexions pour étouffer l'affaire, rappelant que la famille unie était invincible. Au milieu de ce tumulte, un moment de pure romance surgit. Sur les rives du Guadalquivir, au crépuscule, Coralie s'agenouilla devant Sandrine. « Veux-tu m'épouser ? Pas pour défier le monde, mais pour célébrer notre amour. » Sandrine, les yeux brillants, accepta, scellant leur union d'un baiser passionné sous les étoiles andalouses. Pourtant, la réalité rattrapa. Isabelle, seule après l'annulation, sombra dans une mélancolie. Sandrine et Coralie l'accueillirent à Madrid, l'aidant à reconstruire sa vie. Ensemble, elles explorèrent les musées, les marchés, redécouvrant les joies simples. Coralie, avec son talent, conçut une série de graphismes sur l'acceptation LGBT, inspirés par leur histoire,
qui gagna en popularité en ligne. Les conflits intérieurs persistèrent, Sandrine luttait contre le ressentiment envers sa sœur, Coralie contre la peur de la vulnérabilité. Mais à travers des conversations nocturnes, des caresses tendres et des rires partagés, elles guérirent. L'Espagne, avec sa chaleur humaine et ses traditions vivaces, devint le cadre de leur renaissance, imprégné d'un esprit français philosophique, introspectif, romantique. Les mois suivants furent un tourbillon de guérison et de renouveau. À Madrid, Sandrine et Coralie préparèrent leur propre union, modeste mais sincère, dans un jardin botanique surplombant la ville. Isabelle, repentante, offrit de payer un geste symbolique pour réparer ses erreurs. « C'est le moins que je puisse faire, dit-elle, les yeux humides. » Leur père, transformé par les événements, vint de Paris, embrassant Coralie comme une fille. « L'amour n'a pas de genre, déclara-t-il, citant Voltaire pour ajouter une touche française à la cérémonie. Le mariage fut une célébration intime, des amis expatriés, des collègues artistes, et même quelques Espagnols curieux. Sandrine, en robe fluide blanche, et Coralie, en tailleur-pantalon élégant, échangèrent des vœux émouvants. « Tu m'as appris à être moi-même, murmura Sandrine. Coralie répondit, « Et toi, à aimer sans peur. » Isabelle, témoin, pleura de joie, marquant la fin d'une ère de division. Mais la vie n'était pas un conte de fées. Carlos, amer, tenta une dernière fois de semer le doute en contactant le père, alléguant des mensonges. Celui-ci le repoussa fermement, « Ma famille est sacrée. » Isabelle, forte de cette expérience, décida de retourner à Paris pour recommencer, aidant des associations LGBT en mémoire de sa sœur. « J'ai été aveugle, mais maintenant je vois », confia-t-elle à Sandrine lors d'un adieu émouvant à l'aéroport. Sandrine et Coralie, mariées, s'installèrent à Barcelone, où Coralie trouva un studio plus grand. Leur quotidien fut fait de routines tendres, petit déjeuner au lit, promenade sur la plage de la Barceloneta, et nuits d'amour passionnées, où leur corps se fondait en une harmonie parfaite. Elles adoptèrent un chat errant, symbole de leur compassion, et Sandrine reprit l'écriture, rédigeant un roman inspiré de leur histoire, un récit kitsch et humain sur l'amour interdit et la rédemption. Les défis persistèrent, des regards hostiles dans les rues conservatrices, des doutes intérieurs sur la fidélité. Mais leur lien, forgé dans l'adversité, résista. Lors d'une crise, quand Coralie fut tentée par une offre de travail à l'étranger, elles choisirent ensemble. « L'amour est un choix quotidien », affirmèrent-elles. Le dénouement se cristallisa lors d'une visite en France, à Lyon, chez la famille de Coralie. Là, entourées de vignobles et de fromages, elles partagèrent leur histoire, inspirant d'autres. Isabelle, venue les rejoindre, forma un trio inattendu, riant des erreurs passées. « La vie est une tragédie comique », philosopha Sandrine, écho à Camus. Finalement, leur histoire s'acheva sur une note humaniste, pas un happy end hollywoodien, mais une acceptation profonde des faiblesses humaines. Sandrine et Coralie, main dans la main, regardèrent l'avenir avec espoir, sachant que l'amour, malgré les trahisons et les conflits, triomphait par la compassion. En Espagne, terre de passion, imprégnée d'un esprit français intemporel, elles vécurent, aimèrent, et guérirent, un témoignage vivant que l'humanité résidait dans le pardon et l'authenticité.